بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. N na Ala Taalaa tentoo koolaa, tentoo muumee be Ala meŋ ye. Wo koolaa ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa miŋ Mansa Taalaa ye yaamari ko n si ka sali a ma. A la kitaaboo kulubaa to, Ala ko jalla wa ala: إن الله وملائكته يصلون على النبي. Ala de Mansa baa, Mansa kallankewo, aniŋ a la malaayikoolu ka muumee sali kiilaa ma le, sallallahu alayhi wa sallam. A ye liimaaniyaa moolu kili ko i fanaalu si sali kiilaa ma. A ko: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Atolu liimaaniyaa moolu, ali si saloo siyandi kiilaa ma, ali ye kiisoo niŋ neemoo la jiidoo ɲiniŋ n Ala bulu a ye. Alamaa Ala niima la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ minnu ye siŋo loo wolu sinnoo kaŋ diinoo ɲiŋ futandoo la, aniŋ a booɲootoo la, aniŋ a koyindoo la. Kabiriŋ jamaanoo la i be nuŋ jaŋ jamaanoo miŋ na fo ka taa luŋ labaŋo na, m be beŋ na Ala ye a luŋ miŋ na, tabaraka wa taala. Wo bee koolaa m be baadiŋolu bee kontoŋ na, minnu be maabeeriŋ n fee ɲiŋ beŋ barakamaa to. Ka i kontoŋ musilimeyaa la kontondiroo la, ka a fo i bee ye ko: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ɲiŋ mu sewo baa ti ka beŋ ka kacaa diinoo la, diinoo miŋ Ala ye n daa wo le kamma. Niŋ n faata fanaŋ n be n dantee la diinoo le la. Hadamadiŋo la a la waatoo duŋ wo diinoo karaŋo kunna, aniŋ wo diinoo janjandoo kunna, aniŋ a kiitiyolu booɲootoo la moolu ye, Ala doroŋ fanaa kamma, wo mu dookuwolu bee waramaa baa le ti. Woto m be baadiŋolu tentu la baake, minnu keta beŋo ɲiŋ kililaa ti, aniŋ baadiŋolu minnu wulita naŋ dulaa jaŋolu to ka ɲiŋ beŋo bayindi. I ye i la katoolu ke fo siloo soto noota puru musilimoolu ye beŋ noo, i ye kacaa diinoo la kiilaa niŋ miŋ naata, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Nte ɲina la saatee la alkaali baa la miŋ be maraliŋ mooyaa kuwolu la aniŋ n na hadamayaa kuwolu, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a kontoŋ. Nte ɲina la alimaami baa fanaa la wo ɲaama, aniŋ saatee siilaa ɲimmaalu, Ɲaaseeni saatewo kono jaŋ. Miŋ ye n naati, wo le mu kumoo ti ŋa miŋ fo, wo le mu ka beŋ ka kacaa n na diinoo la, aniŋ ka i danku n baadimmaa la kiliroo la, miŋ keta Yaqub Ture ti, الله يحفظه ويرعاه. Amin. Miŋ ye n niŋ a kafu, wo le mu diina kuwo ti. Puru ka a yitandi ko diinoo baadiŋyaa, wo le bambanta baadiŋyaa koteŋolu ti. I niŋ moo se deŋ noo baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ali te tara la bulu kiliŋ, ali te tara la kuu kiliŋ. Ali la miiroolu te miira kiliŋ ti. Ite be soolariŋ diina kuwo la, ate be soolariŋ kampaayaa kuwo la. I ye a loŋ wo moo fuloolu te taa noo la, hani i bota baa kiliŋ, faa kiliŋ ne. Hani i bota kaabiila kiliŋ ne. Wo le ye a tinna diinoo baadiŋyaa, wo le bambanta baadiŋyaalu bee ti. Wo saabu la a ɲiiɲaata ka ɲiŋ koyindi ko diinoo baadiŋyaa, wo le mu baadiŋyaa ti. Wo le ye a tinna moo ye diŋo miŋ wuluu, a diŋ konotoo, niŋ a niŋ a maŋ deŋ diinoo la, niŋ wo faata, hani a si ke miliyooneeroo le ti, nii te ate faa la wo la naafuloo. Muŋ kamma? A niŋ a maŋ deŋ diinoo la. A be wo le ɲaama, diŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke musilimoo ti, a faa mu musilimoo ti, a faa mu miliyooneeroo ti, bari a faata, tuma meŋ ate maŋ ke musilimoo ti, nii te a bulu a wo faa la kee to. Allahu akbar. Muŋ ne ye a tinna? Diinoo. Diinoo, i ka a miŋ ikhtilafu diin. Biriŋ diinoo, i foota ɲoo ko wo to doroŋ, wo ye a tinna i te ɲoo ke taa la. Woto diina baadiŋyaa wo le be n niŋ Yaqub teema, wo le saabu la n na ɲiŋ baadiŋolu minnu wulita naŋ kabiriŋ Mankononba, Cheikh Ibrahim Darame, aniŋ Solo keebaa Al-Rais Cheikh Suleiman Coulibaly, aniŋ n na a la koteŋolu, faayidiiɲolu miŋ wulita naŋ kabiriŋ Gambia, a ye a fo ko a bo tumoo jaŋ a maŋ mee, bari ɲiŋ kuwo ye a wulindi naŋ puru ka naa maabee ka i baadiŋo ka kafu a fee a la seewoo luŋo to, aniŋ a la kontaani kuwo to. Moo wo moo naata jaŋ, Alamaa Ala ye i jooɲaa timmariŋ na. Amiin. Moo wo moo naata jaŋ baadiŋyaa kaŋ, diinoo kaŋ, Alamaa Ala ye i la haajoolu jaara. Amiin. Alamaa Ala ye i sutura. N benta futuu beŋo miŋ to, Alamaa Ala ye barakoo ke jee. Amiin. Futuwo ɲiŋ miŋ ɲaŋ na ka diyaamu a la, a be diinoo le kono, kiilaa niŋ diinoo miŋ naata. Sallallahu. Miŋ mu musilimeyaa ti. Musilimeyaa ɲiŋ, a te daŋ na ɲiŋ na ka a fo ko i wuluuta a kono le doroŋ. N faamaa mu musilimoo le ti, n faamaa mu karannaa baa le ti, n faamaa mu alimaamoo le ti. Ite maŋ i daa duŋ a karaŋ kuu to, i lafita ka a tamandi ko i ye a tara ɲaamiŋ doroŋ, i te a kuwo kisikisi la, i te a ɲininkaa la. Musilimeyaa te wo ɲaama. Musilimeyaa mu diinoo miŋ ti fo ka a karaŋ ne. Ɲiŋ kamma i si a ke noo ɲaa-ɲaama, Ala ye a ɲini i bulu ɲaamiŋ. I si a ke noo ɲaa-ɲaama, kiilaa ye a yitandi ɲaamiŋ. Sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salatu wassalam. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ bundaalu maa, ɲoo kontodiyaa kamma le mu. Baawo miŋ be keriŋ, Ala ye wo koyindi a la kitaaboo to. Wo le mu ɲiŋ ti, i ye a fo i ye a ke ɲaamiŋ, niŋ i maŋ a ke wo ɲaama, kana moo jalayi niŋ a nte i kunkoloo ti. Baluwo miŋ be a kono, kuu wo kuu ɲaa le be a la, niŋ i maŋ a ke a ɲaama doroŋ, i ka a fo i ye le i maŋ ɲaa ke la teŋ. Saayiŋ diinoo bituŋ, wo le ɲaŋ na tara la moolu bulu wo ɲaama, ka kunfeetoo ke, a diyaata ite ye ɲaamiŋ, ŋa a je moolu lelu ka a ke teŋ, hani kaari faŋo ka a ke teŋ tiŋ. I la diina kuwo, i lafita wo loo la wo kaŋ. Ite la diinoo la baramaaloo mu miŋ ti, wo le mu moolu bee ka a ke teŋ tiŋ ne, kaari ɲolu ka a ke teŋ ne, hani kaari faŋo ka a ke teŋ tiŋ ne. I kunkoloo la kanoo kanaraŋo, i maŋ ɲaŋ na moolu jiibee la wo la. I ɲaŋ na a kata la le. Niŋ i be siiriŋ, i ye wuli. Niŋ i be siiriŋ, wuli. I ye i la diina kuwo kosonsoŋ. I ye a ɲininkaa, ɲininkaa ɲaa sahayaariŋ na. Niŋ i ye moo je miŋ ite laata a la diina kuwo to, i ko lallumoo le mu a ti, i ko karannaa le mu a ti, i ko ustaadoo le mu a ti, i ko afanne mu a ti. I taata a nooma, i ye a ɲininkaa feŋ na diinoo to, ate ye feŋ duu i buloo kono miŋ te wo ti. Wo temboo, laanjuroo boyita ite ma le de. Ate miŋ ye kuwolu duu i bulu ɲoo kono, ate le ye porobuleemoo soto. Bari niŋ tuma miŋ na ite ye baŋ ɲininkaaroo la, i ka moolu lelu jiibee, niŋ i wulita i ye wuli, niŋ i siita i ye sii, niŋ i loota i ye loo, niŋ i ye i laa i ye i laa, ite te a ɲininkaa kuu to, ite be moolu lelu nooma doroŋ, kabiya, imma in ahsana annasu ahsantu. وإن أساءوا أسأت. Niŋ moolu ye a ke i kuŋ, ŋa a ke i kuŋ, niŋ i maŋ a ke i kuŋ, n maŋ a ke i kuŋ. Nte be moolu le nooma doroŋ. الجمهور, jamaa baa be miŋ to. Kese mu baŋ, kese nteŋ, nte be wo kuwo le to. Niŋ i ye wo ke doroŋ, ite maariyo ye problemoo soto. N be qaida fula naati la. Qaida foloo foloo wo le mu ɲiŋ ti ko الإمام الشاطبي، أبو إسحاق الشاطبي رحمه الله، صاحب الموافقات وصاحب الاعتصام، a ye ɲiŋ fo ko Ala سبحانه وتعالى, a ye moolu minnu dadaa, a ye i talaa talaa daa fula. Minnu ye a loŋ, aniŋ minnu maŋ a loŋ. Wo be koyiriŋ moo bee ma le tew. Doolu bi jee wolu ye a loŋ, hani a tara i be ɲoo dandiŋ loŋ feŋo ɲiŋ to. Doolu bi jee wolu maŋ a loŋ. A ko Ala ye moolu talaa wo le. A naata lombaloolu yaamari, ko i si lonnaalu ɲininkaa. Qur'aanoo kulu be a la, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ali la lumoolu ɲininkaa, ali karannaalu ɲininkaa, niŋ ali maŋ a loŋ. N maŋ a fo miŋ ye a faŋ ke karannaa ti, a ye a faŋ ke foodewo ti. Bari miŋ ye karaŋ tooɲaa ke, a ye a loŋ, Ala ye miŋ fo a la kitaaboo to, kiilaa ye miŋ naati a la sunna sahayaariŋo. A ye kesoo niŋ fuufulewolu bo ɲoo to, tooɲaa niŋ faniyaa bo ɲoo to. Cheikh Salih Wul Abdud, رحمه الله, Mauritanie la sambaŋ kumbo baa, a ka ɲiŋ fo waatoo bee la. والعلم إن خلا من التحقيق صاحبه زاغ عن الطريق. Niŋ lonnaa maŋ a la londoo tami, a maŋ kesoo niŋ fuufulee bo ɲoo to, wo maariyo be jenke la sila tooɲaa la tabaraka. Bari moo ka lonnaa tooɲaa niŋ lombaloo bo ɲoo to بالفطرة. Niŋ i be kewuyaariŋ, tana te i la, i la kuwolu bee be beteyaariŋ. Miŋ ye kese loŋ a be a kaŋ, i ɲanta wo niŋ moo bo la ɲoo to le, miŋ be kulu kenseŋo be miŋ bulu, i ɲanta wo bo la ɲoo to. Silaŋ Ala ko ite karannaa, karambaloo ye ko karannaa ɲininkaa. Silaŋ niŋ i maŋ soŋ karannaa ɲininkaa la, i ye a loŋ ite faŋo ne i faŋ buloo bula see kono. Karannaalu be fatafatariŋ duniyaa kono. Niŋ i taata moo doo ɲininkaa miŋ te karannaa ti bari a ye karannaa dendiyoo duŋ, ite maariyo le i faŋo bula problemoo kono. A naata في حديث أبي سعيد في صحيح مسلم. Kendiŋo miŋ ye a loŋ ko moo 99 a ye wo le faa. Hadiisoo ɲiŋ ŋa a mara ali bee ye a loŋ. Biriŋ i ko a ye ko taa, a lafita ka tuubi, a taata ka lumoolu ɲininkaa, ko i ko, ali la lumoo yitandi n na, Ala lonnaa. I taata doo tandi a la, wo maŋ Ala loŋ. Bari a ye lonnaalu la faanoo siti, a ye i la alihaaloolu ke. A taata wo ɲininkaa tuma la miŋ na, wo ko a ye ko tuubi te ite. Moo miŋ ye moo 99 faa dimbaa kono. Wo ko a ye ko, niŋ a be wo le ɲaama, ko nte la dimbaa kono duŋ wo te baayi la. Silaŋ batu ŋa ite fanaŋ kafu moo 99 ma, a ye ke 100 ti. Silaŋ muŋ ne ye a faa? A la jaahiliyaa le ye a faa. Niŋ a tara a ko a ye, nte maŋ a loŋ. Taa dulaa kaari, kaari bi jee, niŋ i ye wo ɲininkaa doo be a to, a be kesoo fo la i ye le. Lonnaalu ka wo le ke. Niŋ ite maŋ a loŋ doroŋ, a fo n maŋ a loŋ. Bari ate ye wo ke. Ɲiŋ ye a faa, a keta moo 100 jaŋo ti. Bari biriŋ a ye lonnaa ɲininkaa, wo ye muŋ ne fo a ye? Wo ko a ye ko jumaa le be kuntu noo la i niŋ Ala teema? Wo naata tuuboo ɲaa bee baayi. N lafita miŋ tandi la doroŋ, wo le mu i ko i ye lonnaa le ɲininkaa. Miŋ a be Ala le fo la i ye aniŋ kiilaa, صلى الله عليه وسلم, i ko i ye wo le ɲininkaa. Miŋ be londoo fo la i ye. Miŋ te ko kuma duŋ na i bulu. I ko i ye wo le ɲininkaa. Ala ko, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ali la lumoolu ɲininkaa, niŋ ali maŋ a loŋ. I ye dahandi baake. Ɲiŋ taata karaŋo la sanji jali. A be karaŋo la. A naata ite maŋ taa karaŋ na, i be jaŋ, feŋ wo feŋ te i kuŋ. Ka naa doroŋ ka sii a daa la. Morike baa, nte de n ka ɲiŋ ke tenteŋ ne. Fo a be wo le ɲaama baa? A ko i ye hani, tenteŋ. I ɲaŋ na a ke la teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. I ko a ye ko a baraka, alamaa Ala ye. Saama fanaŋ ye naa naŋ, kuu kaari fanaŋ n ka a ke teŋ. N ka janaaboo kuu teŋ ne fo wo le mu baŋ? A maŋ meŋ Cheikh Munir be siiriŋ Jibaanaar. N be ka kawandoo ke kaŋ jee. Kewo ye a fo jee ko moo doo, musoo naata a kaŋ kodi. A ko a ye ko, janaaba kuuraŋ, duwaaraŋo n lafita wo le la. Pour que a moso n na ɲiŋ jiyo kono. N be janaaboo kuu la a la, miŋ ka a ke n ye saayiŋ, wo maŋ tara jaŋ. Yoo, komi ite fanaŋ mu karannaa ti, n lafita i ye n maakoyi, i ye n na ɲiŋ jiyo moso n ye. Hee, wo ko a ye ko nte maŋ jii moso la, nte maŋ a nuŋ, n maŋ wo loŋ. Woto n baadiŋolu, ali ŋa karaŋ noo, ali ŋa n na diinoo ɲininkaa. Ali ŋa n na diinoo ɲininkaa. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Wo le mu karambaloolu, ntolu karambaloolu, miŋ be n kaŋ, wo le mu ɲininkaaroo ti. Tayyib. Lonnaa niŋ i ye ate ɲininkaa, a ye kuwolu ɲaami moolu bulu. A maŋ soŋ tooɲaa yita la moolu la. Ala ye miŋ fo a la kitaaboo, kiilaa ye miŋ fo sunna sahayaariŋo. Lallume tooɲaalu من الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان دون من وصف بالبدعة. Minnu te feeyaa kuu to, i te sanaaru kuu to. I la kaburoo le ka i miira, aniŋ i la laakiroo, i be i miira kaŋ wo le la. Wolu, niŋ a ye ka wolu ɲininkaa, i ye wolu waliŋ, i ye i ɲininkaa. Wolu te feŋ fo la i ye, Ala maŋ miŋ fo. Ala ye miŋ fo, i be wo le fo la. I ko i ye wolu le ɲininkaa. Niŋ i taata a ɲininkaa, misaali fee, a tawta moolu la duɲoo ɲiniŋ kamma, moolu masilanɲaa kamma, daraja ɲiniŋ kamma, tooboo ɲiniŋ kamma, soto kamma, a ye kuu ɲaamiriŋ duŋ i bulu. Wo tembo ate le ye problemoo soto. Ala ko جل وعلا: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب. Tuma miŋ Ala Taalaa a ye moolu, tuma miŋ Ala Taalaa جل وعلا a ye moolu laahidoo taa i bulu, minnu ye kitaaboo londoo ke i taa. A taata ke Tawraa, walla Injiil, walla a keta Qur'aanoo londoo le ke i taa la ti aniŋ kiilaa la sunna sahayaariŋo. Walla a keta fiqha londoo le karannaa ti, الفقه, wo le londoo ti, i ye miŋ buusi naŋ kitaaboo niŋ sunnoo. الفهم, wo le mu fahamoo miŋ ite ye a muta naŋ kitaaboo niŋ sunnoo. Faham sahayaariŋo. Biriŋ Ala ye wo laahidoo taa i bulu, Ala ko i ye ɲaadi, لتبيننه للناس. Ali be a forseetoo bo la moolu ye ɲoo to. Ali be a forseetoo koyindi la moolu ma. Ɲoo ɲaa kono jiibee ti n ka miŋ fo ali ye, Ala ka wo le fo. Wo le mu ɲiŋ ti ko Ala ko ɲoo ɲaa kono jiibee ti jee, ŋa miŋ fo ali ye, ali be wo le fo la moolu ye. لتبيننه للناس. Ali be a forseetoo koyindi. ولا تكتمونه. Aduŋ ali te a nukuŋ na fanaŋ. Minnu maŋ sila Ala la, i maŋ silaŋ Ala la mansayaa la, a beɲooyaa la. I maŋ moo foloolu minnu saawanta, minnu ye a loŋ كانوا يتدافعون بالفتوى. I ka ɲoo ɲonti, niŋ i ye kumoo dii doo la, a si a dii ɲiŋ na. Niŋ i ye a dii wo la, a ye a dii ɲiŋ na. Fo a ye muru i kaŋ. Ibn Omar tarta a ka wo ke. A ka a fo i ye ko, تريدون أن تجعلوا ظهورنا جسورا إلى النار. Allahu Akbar. Ali lafita ka n na ɲiŋ koosuroo le ke jahannama saloo ti, ka tenkoo la ka taa. Kaatu niŋ a maŋ a fo kuu, niŋ i maŋ a kese fo moolu ye, i ye foofulee duŋ i bulu, saama i ye ke ite sonkaɲoo ti, saama i niŋ Ala, Ala be a fo la i ye fo m maŋ kesoo yitandi ite la. Ka i harijee londi kesoo faŋo la, wo mu neema baa le ti Ala bulu. Niŋ Ala ye kesoo yitandi i la, fo ka pare, i ye naa wo kesoo tu, i ye ka foofulee taa. Ala, wo mu kaakuwo le ti. A mu kaakuu baa le ti. Ala ko doolu bi jee to, فنبذوه وراء ظهورهم. Wolu naata, nte Ala, n na kiitiyolu, aniŋ n na kesoolu, aniŋ n na tooɲaalu, i ye wolu fayi kooma. I maŋ soŋ a la. Woto, ɲiŋ fuloo lem, i ye ke lonnaa ti, i ye kesoo fo moolu ye ɲoo to. Hani kaloo be tu la jee, i siyo be tu la jee. Hani i be nendiri joolu fo la i ma, i be sanjoolu tunkaŋ na ka a laa i la. Fo i si kesoo le fo moolu ye. Muŋ ne ye i duŋ lonni ɲinoo? من أجل أن تكشف الجهل عن نفسك. Ka jaahiliyaa bondi i faŋ bala. ومن أجل أن تقيم حجج الله على خلقه. Aniŋ ka Ala la daliiloolu yitandi moolu la. Saama niŋ miŋ maŋ baara a la, wo te a fo la ko m maŋ a moyi. Moolu, wolu te lafi la i ye Ala daaloo moyi, ko Ala ye a fo ɲaamiŋ, kaatu kunuŋ, biriŋ a naata moolu maŋ lafi a la. Moolu maŋ lafi tooɲaa la. Aduŋ tooɲaa fo wo le safaa. Moolu lafita pour miŋ diyaata itolu ye wo ka fo. Ala ko, ولو اتبع الحق أهواءهم. Niŋ tooɲaa bulata moolu la niidiyaa nooma, لفسدت السماوات والأرض. Saŋo be tiɲaa la, a niŋ a sabatilaalu, bankoo bee si tiɲaa. De, Ala la kumoo wo ye i landi, moolu la tara kuu kotoolu aniŋ moolu lafita miŋ na wo ye tu. Haqiqatan, la yumkinu al-musawama ala dhalik. Wo te beŋ noo la. Woto ali ŋa n na diinoo karaŋ. Ali kana n na diinoo loo kuulu kaŋ miŋ te londi ti. Wallahi, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, Ala ye miŋ fo a la kitaaboo kono, a ye miŋ parendi moolu ma, minnu balanta a ma, wo be kitaaboo kono le, ali bee ye a loŋ. Kori a fo ka m bee batu. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Jahannama walla aljanna. Aduŋ moo te n kono miŋ be lafi la a ɲoŋ doo ye dimbaa la. Aduŋ kuwolu be koyiriŋ ne, i ko ali ye ɲiŋ ne ke, ali wo ke, i ko ali kana ɲiŋ ke, ali wo tu jee. Naa. Ɲiŋ ne mu Ala la yaamaroo. Wo diinoo ɲiŋ miŋ kiilaa naata, sallallahu alayhi wa sallam. Kayiroo bee be fudara ate le kono. A daajikoolu, daajikoo ɲimmaalu, minnu ye a loŋ ko dante la, wuluulaa niŋ a wuluudiŋo teema, Ala ye yaamari jallaki jee. Subhanahu wa ta'ala. A be wuluudiŋo kili la, ɲiŋ mu i wuluulaa le ti, ate le ye i wuluu. Ɲiŋ mu i wuluufaa le ti, ate le ye i wuluu. Diinoo diyaamuta wo la. A diyaamuta keebaalu niŋ dindiŋolu teema. Ala maŋ, kiilaa ye a fo ko keebaa feeyaa la jikoo te diina jika ti. Sallallahu alayhi wa sallam. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana. Keebaa feeyaa la jikoo nte diina jika ti. Musilimeyaa jikoo nte wo ti. Miŋ be i niŋ keebaa teema, wo le mu buuɲaa ti aniŋ horomoo. Keebaa fanaŋ niŋ Ala teema buuɲaa niŋ horomoo ɲanta tara la jee le. Woto, musilimeyaa diinoo, niŋ i ye a jiibee, a domo feŋo la karoo, sitifeŋo la karoo, maaɲaa la karoo la, akhlaq, i be a tara la ate le mu kuwolu bee timmariŋo ti. Wo musilimeyaa ɲiŋ, wo le niŋ ɲiŋ futuwo naata. M be beŋo miŋ to, ŋa a miira futuu beŋo na. Ɲiŋ kamma ka jeenoo bundaa soro. Ɲiŋ kamma moolu se wuluu dambeelu bee la. A maŋ meŋ ŋa a je, Shia al-Rafida, Shia al-Ithna Ashariya, i la diinoo kono, a maŋ ke kiilaa la, Shia la diinoo nte kiilaa la diinoo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Baawo itolu le ye wolu tunka i fayi. Kafu wo kafu fanaŋ niŋ i be musilimeyaa le kono, bari itolu le ye fennu tunka i fayi ye, i ye a dundi jee, i la wolu maŋ tara diinoo kono kiilaa la miŋ naata. Wolu mu itolu le faŋ sunfeŋ ti. Saama, itolu le ye a loŋ i ye wolu miŋ dundi jee to, i be wolu samba la daamiŋ. Itolu le ye a loŋ. Shia la diinoo, kuwo doo le be jee i ka a fo al-mut'a. Al-mut'a, wo le i niŋ musoo ye beŋ, i niŋ a ye futuwo fo, lookuŋ saba futuwo. Ali ŋa futuu, lookuŋ saba futuwo lemu de. Contrat. Contrat ko lemu. Nte bota naŋ fo Gambia, walla m bota naŋ fo Cameroon, walla Guinée Bissau. N naata ɲiŋ saatee to, m maŋ moo loŋ jaŋ, ŋa musoo je doroŋ, n ko a ye ko n lafita ŋa futuu. A ko, niŋ i be a ke la lookuŋ saba, i be 10 000 ne joo la, ŋa 10 000 buloo bula n na poche, ŋa 10 000 bondi. A diyaata. Saayiŋ a banta. Futuu si ti jee, feŋ wo feŋ ti jee, ali ka kafu wo le fee wo ɲaama. Ɲiŋ ne mu mutaa ti. Mutaa mu kuu le ti miŋ daata nuŋ kiilaa jamaanoo. Yawma Khaybara kiilaa ye a haraamuyandi, alayhi salatu wassalam. A haraamuta kabiriŋ wo luŋ ila an yaritha Allahu al-arda wa man alayha. Bari Shia maŋ soŋ hani bii itolu be a kaŋ. A ye problème miŋ naati, n lafita ka wo le fo, wo le m futandi ɲiŋ bee. Khurasan, Iran bankoolu kaŋ jee. Diŋolu miŋ sotota mutaa la, moo miliyoŋ ne, laadulaa te i la, faa te i bulu, al-hawiyya, wala niŋ carte d'identité te i bulu, wuluu kayiti te i bulu, feŋ wo feŋ te i bulu, i be duniyaa identité, i la moolu identité te i bulu silaŋ. Shia faŋo commencé ka wo kuwo ɲiŋ inkaar. Ite ye naa je, ite bota naŋ Guinée Bissau, i ye musoo taa jaŋ, i niŋ a ye lookuŋ kilo fula futuwo ke, i ye kono meŋ luutu wo la, ite la haajoo. Wo te ite je la koti ke, diŋo ɲiŋ, i faamaa bota muntoo, kee doolu naa bota naŋ Guinée Bissau de. Niŋ a ye mutaa ke, a taata. Ɲiŋ ne mu diina, Shia la diinoo ti. Musilimeyaa maŋ lafi wo le la. Moolu ka wuluu naŋ wo ɲaama ko saajiyolu, ko totoolu, ko baalu, ko saajiyolu. Hani hadamadiŋo fisamanteyaata, ko wuloolu, hadamadiŋo fisamanteyaata wo ti. Wo le ye a tinna Ala maŋ lafi jeenoo la. Subhanahu wa ta'ala, a ye jeenoo haraamuyandi fereŋ. Bari hani futuwo miŋ faŋo miŋ a sonta a la, i niŋ minnu ɲanta a ke la, a ye wolu fanaŋ too dii. Ite niŋ ɲiŋ miŋ ɲanta futuu la, a ye wolu too dii. Wo tumoo, jaahiliyaa tumoo, Araaboolu niŋ i faamaa faata, a la maaɲoo i faŋo ka a ke i taa la, dinkeebaa ka wo ke i taa la. I faamaa la musoo. Ala ko, ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Ali faaɲolu futuu musoolu, i faa niŋ miŋ dunta buŋ kono, sariyaŋo to, shari'atu Muhammad. Niŋ faa ye futuwo siti musoo miŋ kaŋ, hani niŋ a maŋ ɲoo je futuwo banta, ite diŋo baa le mu wo ti abadan. I te a futuu noo la koteŋ. Sako miŋ ye a loŋ ko a niŋ a futuuta faa niŋ a ye ɲoo je, ite ka naa wo futuu. Jaahiliyaa mu kasi ti. Jaahiliyaa mu kasi ti. Woto sariyaŋo, a ye ɲiŋ futuwo naati muŋ ne kamma, moolu ye wuluu kuu. Ite bota kabiila jumaa, m bota kabiila kaari, ite faa mu jumaa, m faa mu kaari le. Moolu ye bo, dambeelu ye tara moolu la. Jeenoo fanaŋ se stop, a se loo. Ɲiŋ jeene janjaŋo miŋ be keriŋ musilime kundaalu to, sariyaŋo miŋ naata, m balanta wo le la. A la kiitiyoolu m buka soŋ a la. Moolu si tara fundu funduriŋ ne ka baa kono, a be a faŋ kuŋo yika yikandi la, ite te sondiŋ sariyaŋo. I dimmusoo bi jee miŋ menta kar kar faa. I saba ɲoŋ bee wuli suwo kono, kee kanaŋolu ka naa, minnu ye a loŋ kuf, i se i futuu noo, i ko feŋ ne te i bulu damma, i se i futuu noo. I niŋ i ka mondondiŋo miŋ domo suwo kono, kunuŋ wo le tarata nuŋ jaŋ. Moolu buka moolu futundi feŋ kuu kamma. I buka moo futundi a la taama kamma. I buka moo futundi a la soto kamma. I ka moolu futundi i la dambewolu, aniŋ i la diinoolu, aniŋ i la alhaaloolu le kamma. I la kuluwolu niŋ i la daajikoolu. Wo le ye a tinna kiilaa ko, إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه. Niŋ moo naata ali kaŋ miŋ a la jikoo ye ali ɲaafaa, a la diinoo ye ali ɲaafaa, فزوجوه. Yaamaroo le fo yaamaroo te? Yaamaroo. Ali a futundi. إلا تفعلوه. Niŋ ali ye baŋ na ɲiŋ yaamaroo nooma la, تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. A be ke la fitina baa ti. Ŋa naŋ be wo le ko. Silaŋ, muŋ ne ye a tinna? Doolu bi jee to niŋ i ko le ko, puru i ye i diŋ futundi, i ye a loŋ ko, a ɲanta befeŋo le ke la ɲiŋ na. Ite ye a baa bee futuu, befeŋo le be wo bulu. Moolu ka ɲina baake. Befeŋ te wo bulu, ite ko baŋ. Wallahi, wo le mu tooɲaa. الأمر غريب جدا. جدا، جدا، جدا. Wallahi. Doolu bi jee to ka wo le ke, ka wo le ke, ite yamala yamala fo tal, dindiŋo ye konoo taa. Siiɲaa jalla a keta. أنا أتكلم عن الواقع. Siiɲaa jalla a keta. Siyaata. Woto ali ŋa futuu. Kiilaa ye yaamari wo le la, تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Ali musoolu futuu, ali ye minnu kanu. Ali musoolu futuu, wuluulaalu. Saama sini m be mantoolu ɲaawali la Ala siyaa. Fondinkewolu, janniŋ i be sunkutoolu keesi la. Maa loŋ ɲaali ka fo ɲaali ka keesi. Ke propagande. Suutoolu dandaŋolu bala, ali be semberiŋ, ali te lafi la moo ye ali je la. Muŋ na taa kene baa, a faa bi jee, taa fee jee. A faa ye ko n lafita i diŋo la على كتاب الله وعلى سنة رسول الله. Niŋ a ka taa dii la i la, taa dulaa doo to. Musoolu be siyaariŋ. Bari kana tuluŋ, kana wandi diŋo tiɲaa. Ite musoo kana i faŋ dii ɲiŋ na. A be nondi la noo la saafina te keeriŋ miŋ be wo kuwo la. Soko mandinka duu, maŋ sii doo duu loŋ, bari mandinka duu, i buka ɲina kuwo la. Luŋ ne bi naa la luŋ. Wolu be niyo keyandi la, i be diŋo niyo keyandi. Niyo keyandi la miŋ a te ɲina la a la faa ye faa. Wo le ye a tinna jeenoo mu noo le ti, a maŋ beteyaa. A ɲawunta le, إنه كان فاحشة. Ala ko wallahi a ɲawunta le. وساء سبيلا. A siloo jawuyaa. Hani sula duu kuu ɲawundiŋo le maŋ a la. A naata في حديث عمرو بن ميمون الأودي في صحيح البخاري. Sula kewo ye sula musoo miŋ te a la musoo ti a ye a jeeni. Suloolu kafuta ɲoo ma i ye a kuru la buŋ fo i ye a faa. Sula duu. الإمام ابن القيم رحمه الله في مفتاح دار السعادة ولا في طريق الهجرتين، a ye ɲiŋ yitandi jee ko hani kunu duu kunoolu bi jee minnu buka jeenoo. Puraalu, soko ɲiŋ puraalu kono. Puraalu bi jee miŋ a te soŋ na puraa doo to niŋ a maŋ ke a taaɲoo ti. Ntolu la jaŋ, doo bi jee niŋ i ke be jeena kumoo fo la, doo ka a fo jeenoo mu keebaa, jeenoo ɲoŋ dindiŋ te kee ti. Niŋ meŋ be ke la jeenilaa ti, i si tenteŋ i la jeenoo la, bari jeenoo nte keebaa meŋ foloota jaŋ, wo le mu futuwo ti. Futuwo, wo le tambita Nuuhu niŋ Adama teema, alayhi wa ala nabiyyina afdalu salatu wa salam. Woto ali ŋa futuu, ŋa n diŋolu futundi, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Ntolu meŋ bee be jaŋ to, n jamaa baa, n na musu foloo la, a tara feŋ te n bulu. Feŋ te n bulu. I ka i miira dépense faŋo. Ŋa moo loŋ bii meŋ ye a loŋ ko bii place baa le be a bulu. A be fo Amerika, a la bankoo ye jee to, ate a be a la bankoo tooyaa la jee Amerika bankoo kaŋ. A ye ɲiŋ fo n ye ko luŋ meŋ na a ye a la musoo samba naa, dewuŋ keta a la, a maŋ a ɲoŋ je. Kaatu a ka i miira dépense kuwo le. Woto Ala le ka moolu firiŋ. Ali kana jikilatee futuu kuwo la, fondinkewolu, ali futuu. Keebaalu, ali kana pisaali, ali ali dimmusoolu dii kewolu. I be naa ke la meŋ ti saama, ali maŋ a loŋ, i si a dii noo ɲiŋ fondinkee la, meŋ ye a loŋ ko ite fee feŋ te a bulu bii, feŋ feŋ te a bulu. Bari a be meŋ soto la saama, Ala le ye wo loŋ. A be ke la meŋ ti saama, Ala le ye wo loŋ. Meŋ be naa ke la saama, Ala le ye wo loŋ. Bari kaatu bii doroŋ jeeri, Ala duŋ ye ɲiŋ fanaŋ noo le, bii ite ye meŋ je fankamaa ti, saama a ye a ke fuwaaroo ti. Ala ka wo ke fo a buka a ke? Woto ali ŋa ke nuŋ musilime tooɲaa ti. Moo ye tara keeriŋ doo, ite ka bii doroŋ ne je. I ka ɲiŋ je, saama a si ke noo kuu baa ti. Ite ye moo wo moo moyi bii ko président Macky Sall le be Sénégal jaŋ. Fo président le maŋ a ti nuŋ kunuŋ? Abdoulaye Wade le tarata nuŋ jaŋ. Niŋ i ye Sénégalais ɲininkaa, fo Macky Sall le be ke la président ti, kiliŋ hakkiloo te a kaŋ. Bari Ala yaf'alu ma yasha, meŋ diyaata a ye a ka wo le. N na ɲolu fanaalu mu sunkutoolu, baamaaɲolu, wolu fanaalu ka kuwolu koleyandi. Doo bi jee faŋ, hani niŋ i taata i sonta complet 40, fenke, fenke. Niŋ i taata kaabiiloo meŋ kono, wo complet 40 ka fo jee, koomanto wo te nuŋ jee. Kaabiiloo meŋ ka a fo ko ntolu ka 250 000 le fo. Keebaalu meŋ tambita kunuŋ, wolu buka wo fo noo. Silaŋ waati wo waati n ka duŋ faŋ taalil la keebaa foloo, keebaa foloo. I ye a miira ntolu te ɲiŋ kuwo muŋ kaŋ na ŋa a jiibee kuu ke baŋ? N be futuwo bundaa la de. Woto ali ŋa feere ke ŋa futuu. Futuwo mu Ala batoo le ti. Futuwo, mooyaa isinoo mu futuwo le ti. A sahayaariŋo, puru mooyaa ye funti kuu naŋ, funti ɲaa ɲimmaa, fo n se futuu le. Woto ali ŋa futuu noo, ŋa futuwo siyandi ɲiŋ kamma jeenoo bundaa si soroŋ. Aduŋ fanaŋ niŋ n ko ka futuu, a kana ke futuu musu kiliŋ dammaa. Cheikh Yacoub meŋ be siriŋ teŋ, a ye fulanjaŋo ɲini, a ye sabanjaŋo ɲini, a ye naaninjaŋo ɲini. Naa, hani jus farandi te, wo mu kayiroo le ti, wo mu yiriwaa le ti. Moo te keeriŋ meŋ maŋ lafi yiriwaa. Ntolu ŋa wo le tara jaŋ, kee doolu le ne ye a fo n ye, meŋ ke sanaw maano. A ko n ye ko ite dindimeeriŋ to, i ko musu naani ne be i bulu, n ko ŋa a ke taa la. Nte ŋa wo ke taa la n na famiyoo kono, n baa la, n faa la, i bee ka wo le ke. N na diinoo fanaŋ kono, ŋa a ke taa wo to fanaŋ. Parce que tubaaboolu lafita pour ka musu jamaa ɲinoo ka moolu ɲawundi a la. Musoolu fanaalu ke lanfuriŋ baalu tente, niŋ musoolu ye ŋulundu naŋ de ka, n te a fo la ɲaa la, n te a fo la. Ala ye miŋ dandi i ye. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Masna wa thulatha wa ruba. Musu naani. Musu naani, niŋ i tambita wo la bituŋ i ye naani, i ye saba. I buka tambi naani la, i ye moo wo moo je a tambita wo la bituŋ, wo fanaŋ ye naani le sawu. Wo le ye a tinna n faa sidoo kono, n te Kuraana kulu fo la jee to, n faa sidoo kono la suukuwo le kono. Wo kiilaa jamaanoo tuubilaa doo la musu jamaa, a ye a bee tu jee fo a ye a la naanoo doroŋ muta. Kiilaa ko a ye fakhtar, naani tomboŋ i ye wolu muta, naanoo ye jeeloo foromusoo to haraamuta. Haraamuta moo bee le ma ka naa doolu daa bo jee. Moolu minnu ka a ke, i barakiriŋo le ye baloo muta. N faa sidoo kono, i ye a loŋ wo be nuŋ Jaawo jaŋ. Wolu kaarunkoo le maata, a siita Jaawo jaŋ. Musu jamaa ɲinoo beteyaata, kiilaa ye a ke le sallallahu alayhi wa sallam. Wo le Ibn Abbas a ye a fo a la taaliboo ye Saïd ibn Jubair. A ko a ye ko, inna khayra hadhihi al-ummati kana aktharuha nisaa. Miŋ fisiyaata ɲiŋ mantoo bee ti, wo le musoo siyaata bee ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Musu naani le mu foro, foro musu naani, i be daŋ na wo dammaa le. Naa. Ali ŋa futuu, futuwo mu barakoo le ti, harijee firiŋo bi jee, neemoo bi jee, kayiroo noonoo bee bi jee. Ala la yaamaroo le mu a ti. Ntolu ŋa wo le tara. N ka naa kuu doo naati miŋ te wo ti. N ka ɲiŋ fo siiɲaa jamaa. Moo wo moo, niŋ i faa ye a kata, a ye i sotondi futuwo kono, ite kana moo sotondi futuwo ye banta. I si i hakkiloo tu baake. Moolu lelu katata, i katata, i katata, fo i ye ite sotondi sila la miŋ mu sila senoo ti. Ite ye naa moo doo naati sila nooriŋo la. A te diyaamu noo la. I ye a ŋayibe. I ye a loŋ i ye kuu joo baa ke. Kana wo ke. Aniŋ kana wo ke musu la, musu kundaa, kee kundaa. Kana moo sotondi duniyaa kono. Nte faŋo ka jomolu niŋ ŋa a je i ye moo konomaa je i la konoo la. Alamaa Ala ye m bee sutura, a ye n tanka. Bari bituŋ i ye tawu fo i ye wo ye ke i la, wo ye tara i bala, niŋ i ko kaari le mu, wo ko nte nte, niŋ i ye n too fo, niŋ i ye i buutee i be a loŋ na m be ke. I ye doo fanaŋ too fo, wo ko niŋ nte, ite faŋo te a loŋ na jumaa le joŋ kiliŋ mu. Wo ye tara i bala, niŋ i ko i ye a ye ka a jiibee luŋ wo luŋ. Fo kari 9. I ye naa wuluu fanaŋ, hani bii a be i bulu. Moo te keeriŋ miŋ nene be hani feŋ dii la ka a fo i ko kuusoo saŋ a ye, fenkoo saŋ a ye, kaatu ite maŋ moo le soto, moo duu miŋ taa mu ɲiŋ ti. To m baadiŋolu, ali n si fata nuŋ jeenema ŋa futuwo le. Futuwo nak, a ye ɲaalu lelu soto. Komi doolu te tambi la baake wo la waatoo keɲaa saabu la. Futuwo a ka siti ala kitabillahi wa ala sunnati rasulillah alayhi salatu wassalam. Yoo, a futu siti dinkiraa to, nene ka kacaa ke wolu le la, wolu la le. Min saawaŋ, niŋ moo wo moo be futuwo siti la, almaami le mu i ti, moolu jikita i la ko almaamoo le mu i ti, walla ite mu karannaa le ti, moolu ko ustaadoo le mu i ti, i ɲanta le niŋ futuulaalu naata i ye ɲininkaaroo siyaandi. Moolu ka musoo samba naŋ na kono baa le, i ka futuwo siti a kaŋ, wo nte sariyo ti. Kono niŋ a be moo la, fo a ye konoo jindi foloo. Wo koolaa i si naa futuwo siti a kaŋ. Bari kono be musoo la, i ka a nukuŋ, i ka a fo ka haafe ke de, a ye futuu doroŋ, kari 3 doroŋ, a ye wuluu. I naa noo kari 3 diŋo. Wo mu namanaa joo ti. Namanaa joo. Wo le mu wo ti. Hani moo maŋ feŋ fo, moolu si ŋunuu ɲoo. Wo koolaa hani bii futuwo maŋ sahayaa. Wo to ali ŋa hakkili tu wo to niŋ i naata, i ka futuwo siti, ali a kuwo kosonson, m bi naa miŋ futuu siti la tendiŋ, konoo te a la baŋ? Niŋ i ko kono te a la, a koyita ko kono te a la, haa, kono te a la. Tayyib. Miŋ ka a futuu tendiŋ, koraa barindiŋ teŋ, kaatu moolu ka wolu fanaŋ futuu siti jaŋ. Barindiŋo. Mandinkoolu ka a fo miŋ na barindiŋo mu kanto yooro le ti. Wo mu barindiŋ jaŋo le ti. I maŋ a fo barindiŋ sutuŋo. Amma barindiŋ sutuŋo, i niŋ musoo miŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ, walla i niŋ a bota baa kiliŋ doroŋ, walla i niŋ a bota faa kiliŋ doroŋ, wo dimmusoo, wo mu i barindiŋo le ti. Ate daa le i ye a futuu. Wo dimmusoo ɲiŋ fanaŋ dimmusoo, fo ila nihaaya. Ate daa le i ye wolu fanaŋ futuu. Sila a koyita ko konoo be miŋ na futuwo maŋ ɲaŋ siti la a kaŋ. Moo maŋ ɲaŋ i barindiŋo ɲini la, i barindiŋ konotoo. I maŋ ɲaŋ na ka a ɲini. I barindiŋo dimmusoo, i maŋ ɲaŋ na ka wo fanaŋ ɲini. Wo fanaŋ dimmusoo, wo fanaŋ dimmusoo, ila ma la nihaaya. Te daa la puru i ye wo fanaŋ ɲini. Musoo futuwo te daa la miŋ ye a loŋ a kee faata a be eddoo to, a la eddoo maŋ baŋ foloo, wo duŋ fanaŋ ka tijaa. Niŋ moo kee faata, a ɲanta sii la 4 أشهر و10، والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. Kari 4 tili 10. Sila wo maŋ baŋ foloo, ate le futuwo ite. Miŋ faŋ mu jaakaloo ti moolu la Ala ɲaasilanbaliyaa, doolu bi jee to musoo miŋ be buŋ kono, a ka a be furiyaa mutoo le ka konoo laa wala wo furiyaa buŋ ne faŋo kono. Naam, ɲiŋ bee ka ke. Nte ka jaakali n na ɲolu fanaŋ la kuwo la le. Kee faata saayiŋ saayiŋ. Ite ko i be sulu buŋ kono. Musoo lata miŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti, musoo niŋ a be furiyaa la, a te daa la ka futuwo siti a kaŋ. Abadan. A be wo le ɲaama musoo miŋ kee ye a bula, ثلاثة قروء, a ɲanta wo le sii la, a ɲanta yilisoo je la siiɲaa saba. Wo fanaŋ maŋ baŋ foloo, atolu ko kee miŋ ye a bula, a bala firintoo bula la, m be a futundi la, ka a niyo toorandi, atolu maŋ tara futuu siti la. I ɲanta wo bee ɲininkaa la, kaatu jaŋ moolu ka wo bee ke le ɲoo kampandoo kamma. Wallahi. Ŋa moo je miŋ ye kono be a la, a niŋ a kee la futuwo le banta, kono maŋ baŋ doroŋ, i ye futuwo siti a kaŋ. Kewo naata n ko, kono le be ɲiŋ na, n na kono la. N ko i maŋ a dankumpa. Alimaamoo ye a la duwaaroŋ karaŋ, i ye futuwo siti. Wo sawunta wo kewo ɲiŋ yaa, diŋo ɲiŋ a wuluuta. Kewo ɲiŋ taata i nooma ko a diŋo, wo bi naa ke la fitina, ɲoo faa fitina bi naa ke la wo. Silaŋ ɲiŋ moolu, fo wolu le ɲanta ke la. Idan, musoo miŋ kono be a la, hani miŋ ye a konomaa, wo le lafita ka futuwo siti a kaŋ, futuwo te daa le teema fo kono ɲiŋ ye bo foloo. Kaatu wo diŋo ɲiŋ miŋ be a kono, jeene diŋo le mu a ti. A faamu, jeene diŋo le mu a ti. Hani a koyita ko ɲiŋ ne ye a jeene, musoo ko ɲiŋ ne ye n jeemaa doroŋ, kewo fanaŋ ko tooɲaa, ntelu la kono. Ali be a batu la fo a ye wo jeene diŋo wuluu. Kaatu wo jeene diŋo ɲiŋ maŋ ɲaŋ wo kewo ɲiŋ kee taa. A be wo le ɲaama musoo miŋ be furujaa la, a be wo le ɲaama miŋ ye a loŋ ko a be eddoo kono, iddatu talaq. A te daa la ka futuwo siti wo fanaŋ kaŋ. A te daa la abada. A be wo le ɲaama musu doolu, ŋa wolu fo le minnu ye a loŋ Ahmadiya musoolu ɲiŋ, Ahmadiya musoolu aniŋ ɲiŋ Shia musoolu niŋ shirki musoolu tenti wolu. Ŋa wolu koyindi. Kewo fanaŋ niŋ i taata musu naani be i bulu, i ye musu naani jaŋo bula, i te musu doo ɲiniŋ noo la fo wo la eddoo ye baŋ foloo. I fanaŋ ka furuyaa muta wo tembo. Kewo ka furuyaa muta siiɲaa kiliŋ. Niŋ musu naani be a bulu, niŋ a ye musu naani jaŋo bula, a te musu doo ɲiniŋ noo la fo niŋ wo la eddoo banta. Wo la a si naa daa ye furuyaa wo. Woto n baadiŋolu, a felenti alansaroo sutiyaata, n be miŋ yaamaroo dii la futulaa fuloolu baawo i ye hukuukoolu le soto ɲoo la karoo. Kewo si a kata a ye musoo muta, ko Ala ye a fo ɲaamiŋ, bil ma'ruf, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ali musoolu siiɲooyaa ɲimmaa kono. I ye a doomaŋ doomaŋ i fee, naqisatu aqli wa din. Hakkiloo maŋ kamal, diinoo maŋ kamal. Musoolu mu dindiŋolu ti, i ka wo le fo. I ye a doomaŋ doomaŋ i fee, kana muta kuu la kuu bee. I kana busa neŋ jaŋo tiliŋ a la. Wala i ye a neŋ, i ye a koomoo neŋ. I ye kuu tu kuu ye. Kuwo doo bi jee niŋ a ye wolu ke kuu tu kuu ye. I ye siloolu walaŋ sariyaŋo ye minnu fo dadaaroo. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Ala ko ali kawandi. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'. I ɲaa kaasi a la buŋo kono. Ali busa. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Ali kiilaalu kii, baawo biriŋ i be a ɲiniŋ na i ye moolu le kii. Niŋ a ye kuu ke miŋ mu kuu ti miŋ maŋ ɲaa, fo kiilaa ko, hoŋ, ɲiŋ be miŋ ke kaŋ a maŋ ɲiiɲaa. Ali diyaamu a ye. I ye a kili a faa suwo kono, i ye diyaamu a ye, ɲiŋ ye i samba Ala batoolu la ɲiŋ na. I kee le mu i la alijanna ti. I la kee wo le mu i la kuwo bee. I ye wolu fo a ye, doo baa niŋ keebaalu ye wo fo a ye, a ka muru naŋ na, a buka a fulanjaŋ ko ti. I ye a doomaŋ doomaŋ a fee wo ɲaama. A doo baa to, i ye Ala daanoo fanaŋ sende, Ala si a tilindi i ye. Bari komiŋ i ye tara lafiriŋ, musoo ye tara i bulu, komiŋ a kana mistake soto, ite be mistake o ke la sutoo ti. Wo fanaŋ te ke noo la. Wo fanaŋ te ke noo la. Fo ka i sabari, ka i muɲa, ka i ɲaa kaasi. Niŋ moo wo moo lafita i ye baluu dimbaayaa tiyo, kafuɲaatonkoo, moo wo moo lafita i ye baluu baluu ɲaa ɲimmaa la, fo i ye ke ɲaa kaasi la. Feŋ doolu bi jee to, hani i ye wolu je, i ye i faŋ ke ko i maŋ wolu je. Aniŋ fanaŋ waatoo doo bi jee ka kiliroo ke buŋ kono, ka diyaamoo ke buŋ kono, kana ke kenebaa. Kenebaa to diyaamundiroo ka jusubondiroo le. Aniŋ balaŋo a ka wo le wuluu. Wolu fanaŋ mu hakkili tuulu ti, hani a tara ntolu doolu ka wo siifaa doolu. Bari ka a ke banta a maŋ ɲiiɲaa. Musoolu fanaŋ si a kata. Musoo wolu nte wolu taa baŋ noo la fo. Musoo kuu te ite bulu miŋ tambita i kee la. I kee. Biriŋ kiilaa be a fo la alayhi salam, musoo la alijana duŋ. A ye ɲiŋ fo i ye ko wa ata'at zawjaha. A ye a kee kambatu. Bari kee la alijana duŋ, a maŋ a fo ko, pour a ye a kee musoo nooma de, a maŋ wo fo jee. Musoo ɲaŋ na a kee nooma la de. Niŋ a maŋ i yaamari Ala sookoo la, i ɲaŋ na a fenke. Musoo maŋ ɲaŋ na a tuloo dii la moo kotinnu la, i ko i keemaa kotomaa le, i keemaa fandinno, i keemaa fenke le. Wolu maŋ ite sama naŋ jaŋ. I keemaa le sama naŋ jaŋ. Niŋ a maŋ kuma fo i ye, miŋ mu Ala sooki kuwo ti, i ɲaŋ na tara la a kooma la. I ɲaŋ na tara la a la yaamaroo nooma la. I ɲaŋ na a buuɲaa la le. i ɲaŋ na horoma la. Hani i keemaa, i maŋ ɲaŋ na a kili la a too kunaŋo. Ntolu ŋa wo le tara n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N kotoo le, n baariŋ, n taata, suruwaa duu i be a fo la nijaayi, walla le fo nana nijaayi, i be i faŋ sewondi la. I ka wo le ke kee la. I ye a faamu? Niŋ a be taama dulaa to, a be Dakar, a ko n ka naa le, i ye tabiri beteke. I be a ɲininkaa la, i be muntoo le to, i be a kili la, i be muntoo le to. Bari ite ye tara siiriŋ, a ka munu, bere sinkiroo ye i landi daamiŋ, ite ka tu laariŋ wo le to. Ite maŋ maŋ na ite kuu ke la. I maŋ kee sewondoo noo, fo kee niŋ i toorondoo. Doolu bi jee to, musoo doolu, wolu taata université miŋ to karaŋo la, wo le mu i be kewo niyo kuyandi la ɲaadii le, i be a kamfandi la ɲaadii le, i be a jusubondi la ɲaadii le. Ɲiŋ doroŋ itolu ye wo le noo. Kuma kuntoolu le mu, kuma tiɲaariŋolu, jusubondiri kuwolu. Hani buŋ kono niŋ i dunta jee to, a ye i laa, a ye a koo dii buŋo. Ate ye a ɲaa tiliŋ buŋ ma faŋo. Fo wo le mu futuwo ti baŋ? Wo duŋ te musilimeyaa ti. Musilimeyaa buka malu tooɲaa kuwo to. Fo ka tooɲaa koyi niyo. I keemaa. N ɲaa be hani Siise dindiŋolu la niŋ pour ali niŋ fonkoolu. Moo fanaŋ ye tara moo duu, ite maŋ wolu, ite buka i kee topatoo noo, aniŋ i be i kee sewondi la ɲaadii, aniŋ i be a haaɲindi la i faŋ ɲaa ɲaadii, aniŋ i be a sabanoo la i faŋ kaŋ ɲaadii. I ka a fo ko, haa, i ye a loŋ ntolu ka malu le. I buka malu le jeŋ faroo la luwo kono. I ka malu i kee futuuɲooyaa la. Futuwo miŋ mu Ala batoo ti. Mais musoo ɲanta wolu loŋ na le, a be a kee sewondi noo la ɲaadii. Wo le mu diinoo ti. I niŋ i kee be buŋ kono, moo te jee fo i naata niŋ Ala be seedeyaari la jalla wa ala. Ala miŋ ye ali duŋ futuwo la, a lafita wo le la. I alhaaloolu kaŋ minnu be kewo sewondi la i la kuwo la. Wo le mu diinoo ti de. Nte maŋ tara n daa loo la a kaŋ, baawo niŋ ŋa a fo a si naa ke ali bulu kasa. Bari Imam Fati na diyaamoo doolu ke la jaŋ. Woto Cheikh Ndour fanaŋ, ali a kataŋ nuŋ ŋa futuu. Hani n na jaŋ, nte maŋ a fo musoo ye ɲoki keeyaa, duŋ musoo ye ɲoki faa keeyaa, n maŋ a fo fanaŋ haram. Bari ŋa a tara jaŋ ne n na aadoo to, musoo niŋ a ye jiyo dii a kee la a ka ɲoki. Muŋ kamma? Buuɲaari kamma. Buuɲaari kamma, fo wo le nte baŋ. Silaŋ niŋ ite ko ite kee buuɲaa la, ite a horoma la, ite tuloo be moolu le bulu banta, niŋ i kee ye miŋ fo i ye, ite soŋ na a ma. A futuwolu be taa la le baŋ. Wo le ye a tinna kunuŋ futuu baŋo maŋ siyaa, bari bii taa siyaa. Niŋ musoolu ko ite jii la kewolu ye, a be koleyaa la le. A be koleyaa la. Alfaa wo alfaa lafita niŋ a ye miŋ fo i ka a la yaamaroo. A lafita niŋ a ye kumoo fo a ka ke. Bari niŋ a ye miŋ fo, wo te ke la. Kinoo ka moo kontoŋ salifanaa waatoo, niŋ ŋa bota saloo la ŋa kontoŋ, i ka a samba talaŋ 3, 3 heures, 4 heures. I ye a loŋ ite miŋ ka a fo i ye ko a ye moo 2 heures, i maŋ lafi i niŋ a ye ɲoo moyi. I maŋ lafi i niŋ a ye ɲoo moyi. Aniŋ wolu niŋ ɲoŋ doolu jamaa baalu le mu minnu be ntolu la baluwolu kono. N bi taa Sankonto fonkoo la, Munkulaalu la ka. Kana taa, i keemaa, hani kuu miŋ maŋ ke wo ti faŋ. Niŋ a ko i kana taa, kana taa. I keemaa lemu. Bari coocoolu ka wuli wo siifaalu la jaŋ. N bi taa, kana taa, n bi taa. Hani fo i ye n baadiŋo, i lafita niŋ wolu le kuntundi. Ŋa a moyi i la wo baadiŋo ne i diyaa. Niŋ i ye a je a ko i kana taa, sii. Niŋ i baadiŋo ye i ɲininkaa, a ko, ali ye n dii miŋ na, wo le ko n kana naa. Silaŋ, a kuwo to ate niŋ wolu te. Aduŋ kewolu fanaalu, musilime kewolu, diina kuwolu minnu sika maŋ tara jee, saŋo ne keta, i faamaa le banta, i baa kiliŋ faa kiliŋo le banta, i fenke le banta, ite buka balaŋ wolu la, doo bi jee faŋo ka lee kaŋ ne, niŋ i ye taa wo la. Baawo wo mu n na hadamayaa le ti, a mu n na diinoo ti. Bari ite ko hewo hewo, kulli wo kulli, maaɲo biti wo maaɲo biti, fenke wo fenke bi taa wo to, kee kunfaariŋo nene te soŋ na wo la. Kee kunfaariŋ kiliŋ te soŋ na wo la. Woto ali ŋa a kataŋ nuŋ ŋa sabari futuu buŋolu kono, ŋa n faŋ majiŋ futuu kewolu ye, ŋa i la wuluulaalu muta, ŋa i la dimbaayaalu muta, ŋa i baadiŋolu muta, ŋa i la luntaŋolu muta, ŋa ke fammajiilaa ti. Al Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, a la musoo miŋ ka a fo Ummu Salih, a ko niŋ a baluuta sanji 20, moo nene maŋ diyaamu n na ate. Musoo ɲiŋ faata juuna janniŋ Imam Ahmad ka faa. Bari a ye a kuwo kumboo baa, hakke la musoo ɲiŋ sonta a ye ɲaamiŋ. Nte fanaŋ si a fo n na musoo miŋ niŋ a ye accident ke Aja. Moo jamaa ye a loŋ n niŋ minnu ka taa. Niŋ a baluuta moo nene maŋ siŋ naa teema doo. Moo kiliŋ nene maŋ naa siŋ kafuɲoomaa miŋ niŋ a dalita moolu bee. Cheikh Ali Cham, niŋ i ye a ɲininkaa a be a fo la i ye nene niŋ a nene maŋ sii puru n niŋ a ye diyaamu musoo ɲiŋ na kuwo. Moo, i be a nikiŋ na, niŋ i kee be diyaamoo la, i ye i dii, hani keebaalu faŋo ka wo fo i ye. Niŋ a be saŋari la, ite ye i dee. Niŋ a be diyaamu kaŋ i dee. Nene maa beeta musoo doo niŋ a kee la diyaamoo to. Komi diyaamoolu feŋ keta moolu naata a fo a diyaamoo ɲiŋ pour ka siyaa kuwo la. Biriŋ moolu siita kuwo la, m bi jee, i ko musoo ɲiŋ ye diyaamu. Kewo diyaamuta, i ko musoo ye diyaamu. Musoo ko hani, niŋ n diyaamuta, wo le mu ŋa n kee faniyandi. A ko niŋ n diyaamuta, wo le mu ŋa n kee faniyandi. Ali ye miŋ fo n ye, nte le maŋ a ke kuŋ, nte le ɲanta n saba. Nte le faŋo ŋa a tinna ɲiŋ beŋo soto. A ko m be n kee hake daani la wo la, ate fula ɲaŋ na kote. Wallahi, ɲaajiyo bota ke moolu la jee to. Moolu lafita wo le la, niŋ wolu keta, muŋ ne be ke la? M be diyaamoo soroŋ na wo la. Niŋ musoolu sonta wo ɲaama, i si sambaŋ kumboolu wuluu. I si moo barakamaa baalu wuluu. I si Ala ɲaasilanna baalu wuluu, minnu be moolu kiisandi la yawmal qiyaama. Bari niŋ i maŋ soŋ futuwo la, ɲambi kankanteelaa le mu, ninsi suŋ ne mu, i ka a wandi keebaa doo le buutee jee, i ka a kaŋ, wo doroŋ ne be soto la. Mandinkoolu le ka a fo ko diŋo bee la juloo be jumaa la? A baa. Wo to ali ŋa futuu nuŋ. Ali ŋa futuu, ŋa duwaa fanaŋ futuu bundaalu ye tembe, diŋ kendoolu ye soto. Alamaa Ala ye m beŋ sawaaboo fee. Alamaa Ala ye m baluu tooɲaa kaŋ. Alamaa Ala ye m faa tooɲaa kaŋ. N na baadimmaa, a la ɲiŋ futuwo, Alamaa Ala ye baraka ki jee. Alamaa diŋ kende jamaa soto la jee, aniŋ musilime koteŋolu la futuwolu. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Niŋ kuma fo kuuta, Ala la mantaa be n doroo, niŋ a maŋ laa kuu fanaŋ wo je ye a nasut. M be Ala daani na yaŋ fo la. هذا وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hayira baa, ali be bee la jamaa ɲaato. Maali lobboo kafoo niŋ barakoo. Maali.